Mo tla go buisana le balete ba tla go buisana jalo ka ditlhabololo tsa lehatshe ba tla go buisana jalo ka maitlamo a puso ke ngwadi tse leng gore re ntse re bona jalo Tautona a di dira go ralla lehatshe leno ka bophara mme mo motsong wa gompieno wa letsatsi balete ba segogetse ba tla bona jalo le Tautona Advocate Boko go tla gone go buisana ka matshwenyego a leng gore bana lone mo kgaolong go tla go buisana ka tsone ditiro tse leng gore di ka thusa jalo puso go nonotsha kgotsa go godisa itsholelo a lebile gone gore mo motseng wa ga Malete bana le eng se leng gore puso le sone ka se tsaela go godimo ya se godisa ya nonotsha itsholelo ya tlhabolla jalo matshelo a balete gone ka kwano mme hela ka dikgang tsa motse di itswe ke beng ba tsone ke tla ke buisana jalo le modulasetilo wa VDC komite ya ditlhabololo tsa motse o e leng gore ke ene Rre Mompulukitajwe a tla re tlhalosetse gone gore e le ba ga Malete ba itshetsa ka eng ka kwano e le ba ga Malete ha Tautona ka goroga jaana ba re ke na le babeeletsi ke ba le ka banela ha kae gore ba kgone go le tlhabolola mo motseng wa lona mme ala Rre Tajwe gongwe le ka tumela ra tla ra buisana mmogo tla ke go amogela Rre Tajwe le ba go nna re tla re buisane sentle ke Tautona wa goroga moso wa gompieno o tla batla jalo a tla go buisana le lona le balete mo kgotlakgolo ya balete gongwe re simolla gape le gone re motho ha a batla go tlhaloganya sentle motse wa Ramotswa a botsa gone ga gore lo itshetsa jang mo motseng wa Ramotswa a lo balemi kgotsa jang ke a leboga mme boammaaruri ke gore mo ga Malete re itshetsa ka yone temothuo jalo le go tshwara dikoropokoropo gale ka tsela e tla beng di le teng ka tsone di a tlhaela mme le yone temothuo re tsena mo go yone e le kgwetlhokgolo ke lone lehatshe le le tlhaelang ka kwano mme re batho ba e leng gore re eletsa go ka rua ra lema jalo ke maiteko a rona bangwe ba e leng gore ba na le dikgemethwanenyana tse di leng teng tsone ditonenyana tse di leng teng jalo mo ga Malete ka ga rena masimo gotlhelele ke tsone ditone ba leka jalo go lema barui ba leka jalo go rua ka dikgwetlho tsone tse di supang jalo gore ga rena lehatshe go raya gore le bone barui re tlhaela ka phulo mafodiso a leruo la rona le one masimo temo ga di ne magolo ga di gole ka bokete jo bokalo ke itse gore bogologolonyana jale e seng kgakala mme motse wa Ramotswa no itsege ka dikolobe ga ke itse gore mo nakong ya gompieno a di ntse di teng dikolobe di teng di teng ka dipelo tse di solofelang jalo kana tse di eletsang jalo mme tota ga re sa tlhola re na le tsone sentle ka gore e ne ya re ga re ntse ditlhabologo di tsena e be di hetola seemo se ne re tshela le kolobe ka sone ko tshimologong kolobe ko tshimologong e tlholegile tota e le kgomo ya bomme ba selete e le bone ba e tlhokomelang gore ba itshetse ka yone mo malapeng jalo mme mo nakong ya gompieno ga di sa tlhole di letlelelwa go ka nna mo malapeng jalo ka sone seemo tse di fetogileng gore di batla re di ntshetse ka kontle gone gore se nang lehatshe teng gore ka di isang teng jaanong di fokotsegile ka bonya mme re santse re na le keletso tota ya gore re tla di dira jang le go tla ga Tautona ne re solofetse jalo gore o tla rarabolola mathata a rona a tlhaelo ya lehatshe le gone gore kolobe ya rona re ka e tsosolosa ya mo ga Malete gore re kgone go boela mo serudimong sa yone sa tiriso ya kolobe mme ala ga ke lebile mo ditshwantshong tsa me ha ke bona jalo gore Tautona wa goroga ga ke itse gore a re ka letlhela bogelo a ntse le ga camera sa re leba mme hela ke tsela gore re ka letlhela bogelo gore gone go mme re sologetseng mo go ene mo morerong wa ga Tautona tota re sologetse gore a tle go rarabolola bothata jwa rona jwa dikgang tse dintsintsi re gateletswe ke seemo sa letlhoko la metsi mo ga Malete re gateletswe ke seemo se re iphitlhelang re dikago tsa rona tsa botsogo di tlhaela mme ebile di sena ditsompelo mo e leng gore ga re batla boala kalafi re tlamega jalo gore re be re tsamaela kgakala re lata bongaka ko bogaborone re lata bongaka ko bo molepolole ntswa le mororo gone re na le dikokelo tse leng tsa rona mo tse di tlhaelang ka tsone ditlamelo segolobogolo jang ga se se utlwisa motlhoko re na le sepatala se segolwane mo ga Malete se bidiwa ba Malete Lutheran Hospital ke sepatala se e leng gore go tsweng bogologolo ne re se dirisa thata se ditlamelo tse tsotlhe
go na le dingaka tsa meno, go na le dingaka tsa ditsebe, go na le dingaka tsa marapo. Mme mo nakong ya gompieno ga o batla go ntsha leino ke gone gore bo ya ko marina, ga o batla go lekola matlho a gago ke gone gore ba go romela ko molepolole. Dilo tse di re fa manokonoko a mantsi a mosepele o moleele le go tlhaela tsone ditlamelo tse di tshwanetseng tsa botsogo jwa motho. Rata jo tla ke go golleta o tona go rogile era me motsara batho ke tsela gore ga o lebile mo disonsong tsa gago wa bona gone gore Tautona Advocate Maboko wa goroga go tla gone go buisana le balete dumela gore dikgang tse leng gore Rata jo o ntse a bua ha ka tsone ke dingwe tse leng gore o tla di a tlhatlha go bona gone gore ba thusana jang le ba ga malete go godisa motse o ka kwano. Me ela ha ke lebile jaana ke a bona gore Tautona Hanosi o na le matona ka go harologana. Ke bone jalo re ke tlhalefile motshego, ke bone jalo me Lesego Chombo, ke bone ba e leng gore ha ke leng teng ha ke kgona go ba lemoga. Me ela motsana wetso e tla ra ha ba sena go tsaya manno a bone e be le jaaka jalo ba tsaya lo pina yone ya setšhaba. Me ela ya ka setswa go tlhalosa gone ha Rata jo ke le se ke kgonne go nna le sebaka sa gore ke a tlhatlhele ene nngwe ya dikgang tse nneng a di bua maabane. O na tlhalosa gone gore mo Ramotswa mo ba na le mololwane o bidiwang gone Ramotswa Border Post. A tlhalosa gone gore one mololwane ono ke yone e leng gore bagolo na tlhalosa gone gore bagodi ba motsibo tota e seng bagodi hela na tlhalosa gore batho ba bagolwane like adults ke bona ba e leng gore go tletse borukutlhi jo bo seng kana ka sepe mo motseng wa Ramotswa. Sengwe se nna se tlhalosa ke gone gore ba tlodisa tsone dikgomotse ko mololwaneng oneo. Me se bone hela tlhalosa le gone gore banana le bone ba dirisa one mololwane go tlodisa tsone ditagi tse e leng gore ba di rekisa mo motseng ono wa Ramotswa go dira jalo ebile e le bone baithuti. Me ela motsana wetso ke dumela gore ke ngwa dikgang tse re tla di utlwang ga go ntse go tsweletse. Ke bona jalo ba ba akanya baithuti bana ba sekole ke dumela gore ke bona ba tla bong ba eteletse pele pina ya setšhaba e tla bong ya opelwa gone ka kwano. Pina setšhaba betso. Thank you very much. Re santse re eme hela jalo betso re tla be re laleditse jalo moruti Tiisetso Masasa go tla go re bulela ka thapelo. Moruti. Me re leboge Modimo betso a mo le ngwa le nteng a tswale matho a boihebo le nteng ja Modimo. Lebitso ke la morena wa rona Jesu Kriste. Rara o no itsile Jehova ntate nako ye o sa le ka o e beile Modimo wa rona.
Jehova sa ntlha re lebege motlholo o re kopaneng le one Jehova wa go tsoga ka gare go boroko Jehova. Bangwe Jehova ntate ga ba bona lesego leo Jehova mo mosong wa letsatsi modimo wa rona. Rara Jehova ntate ya mata bangwe ba thokogetse Jehova ka letsatsi le la modimo. Mme Jehova rona re kgonne go tsoga wa re babalela go tswa malapeng go ta go tsena mo kgoteng kgolo ya balete modimo. Rara re ya go leboga Jehova, re leboga Jehova ntate tshegogatso ya letsatsi ha re kopane le tautona wa rona Jehova ntate go ta go segogatsa Jehova ntate mmo Jehova ntate wa motse Jehova wa balete wa motse mogolo Jehova wa Ramotswa modimo wa rona. Mo kgoteng kgolo Jehova ntate ya mata o thegota go togela lesego le lehlogonolo. A modimo wa rona Jehova o segogatse tautona wa rona modimo Jehova le batang le bone modimo. Segogatsa modimo wa rona Jehova ntate ya mata kgosi kgolo ya rona Jehova ntate le ene modimo. Gore go togeng ga ga tautona ha Jehova ntate go sa le gona le kagiso Jehova le thokgamo le tswelelo pele Jehova ntate le Jehova le poiho modimo ntse le teng mo teng modimo wa rona. Rara yo go le godimo Jehova ntate re tsa tsothe Jehova re di ba le tsogo la go le legolo tirelo ya letsatsi. Gore Jehova tsa go le kalo Jehova ntate dipuo tsothe Jehova dipuisano tsothe Jehova a nne tsa kagiso Jehova ntate ya go aga. Me Jehova di tsholohelo Jehova ntate le di tsholohetse Jehova di ya go diragala ka lebaka la gore o ta bona le rona modimo. Jehova tsa go le kalo Jehova ke go lopile modimo wa rona ka lebitso le legolo la morena wa rona Jesu Kriste yo kileng a swa ba re tsogela sefapanong a re togela bophelo jo bo sa feleng. Amen. Ra leboga moruti betso re ka kokobela ra tsa manno a rona. Tautona wa lehatshe la Botswana Advocate Duma Gideon Boko le lekoko le le tla le go patile tautona go se kgolo ya ga Malete go se mosadi Seboko le marara ka kakaretso bogogi jo tlhaela bo boleng ha ka tatelano ya ditiro tsa lona. Bomme le borre ke dumedisa ka pula leina ke bidwana ke di moroga bose ke nna ke tlebeng ke tsamaisa tiro ya letsatsi la gompieko mme ga ke nosi ke na le kgaitsedi ake ene ke ene Malebo Madisa. Malebo ke a leboga re morwa the president le lekoko la gago go se kgolo Kgosi Mosadi Seboko botsamai le marara a gagwe botsamaisi ba kgaolo yono yotlhe ka kakaretso le bodirela puso ka go latelana ga maemo a bone borre le bomme ke batla go le lemoga ke be ke le dumedisa ka pula mo mosong wa gompieno. Ka tsela e ntseng jalo re tla be re laleditse hano mo tshwarelela molaodi wa kgaolo re Patrick Ramotsha go tla gore itse baeng. Ke a leboga motsamaisa tiro wa letsatsi jaaka go boletswe ke nna Patrick Ramotsha ke le motshwarela molaodi wa kgaolo ya Ramotswa. Mme ke tse sebaka sena ke le moge boleng teng jwa moeng wa rona wa tlotla wa letsatsi la gompieko tautona wa lehatshe la rona la Botswana. Ke tswelele ka go lemoga motshwarela tona ya merero ya ofisi ya ga tautona. Ke tswelele ka go lemoga tona ya dikgaolo le merero ya setso. Ke tswelele ka go lemoga tona ya wa metsi le bonno. Ke lemoge tona wa botsogo. Ke tswelele ka go lemoga tona wa banana le bong. Ke lemoge mo palamente wa ga Malete constituency. Ke lemoge kgosi kgolo ya Balete mothusa kgosi. Ke lemoge kgosi kgolo ya Balete mothusa kgosi le borara.
ke tswelela ke lemoga modulasetilo wa khansele le makhanselara a kgaolo ke tswelele hela ke lemoge modulasetilo wa lekgotla la kaboditsha ke tswelela ke lemoga bakwaledi ba maphata ka go farologana ke lemoge baeteledipele ba dikompone ke lemoge mokwaledi wa khansele ya Ramotswa ke lemoge mokwaledi wa lekgotla la kaboditsha ke tswela ke lemoga mokwaledi wa lekgotla la Setswana ke lemoge modulasetilo wa komiti kgolo ya tlhabololo le tsa motse ke lemoga moruti wa Setswana gore tseela tshegohatso ke lemoge badiragatsi ke lemoga babega dikgang botlhe ba bafano ba tsamaisa tiro ba letsatsi ba lelediwa ba tlotla le morafe o fano le a lemogiwa mme bile ke a le dumedisa ka pula ke le motshwarela molaodi Patrick Ramocha ke a leboga ya metiro ya letsatsi leno ke go le itsise baeng ba rona ba tlotla mme ke simolle hela ka go le itsise tautona wa lehatshe la rona la Botswana Advocate Duma Gideon Boko Kilitisi, our acting Minister for State President, also MP for Gaborone Bonington, Honorable Maipilo Muputing. Kilitsis, our Minister of Local Government and Traditional Affairs, also MP for Madinare Constituency, Honorable Ketlalifile FC Mosehwa. Our Honorable Minister of Water and Human Settlement, also MP for Palape Constituency, Honorable Onetse Ramohapi. Our Minister of Health and also specially elected MP, Dr. Stephen Modise. Our Minister of Youth and Gender Affairs, also specially elected MP, Honorable Lesego Chombo. Our Member of Parliament for Hamalete constituency, Honorable Boniface Mabeo. Ke tse tshono yana ke le itsese Kgosi Kgolo ya Balete, Kgosi Mosadi Seboko. Ke le itsese mothusa Kgosi ya Balete, Kgosi Tsimane Mokgosi le marara a fano. Ke tswela ke le itsese Ramotswa District Council Chairperson, Honorable Matlomola Motsage. Ke le itsese Maletilen Board Chairperson, Mr. Khotso Mate. Nteketsana kwena ke le itsese our area councillor, Honorable Umpitetse Matala Tsebe. Our Permanent Secretary in the Ministry of State President, Ms. Huitsemang Morekisi. Our Permanent Secretary in the Ministry of Local Government and Traditional Affairs, Ms. Khabotlotlane Mogapi.
Ke tswella ke le itsise our permanent secretary in the Ministry of Health, Dr. Wahloka Nkomazana. Ke le itsise our permanent secretary in the Ministry of Water and Human Settlement, Ms. Bonolo Elizabeth Kumo Taka. Ke tswella ka go le itsise our acting permanent secretary in the Ministry of Sports and Arts, Mr. Tebogo Matibesi. Ke tswella ke le itsise our deputy permanent secretary in the Ministry of Lands and Agriculture, Mr. Odirile Lazaro Mabaila. Ke le itsise our deputy permanent secretary from Gender Affairs, Mr. Pelo Puteho. Ke le itsise our divisional commander, senior assistant commissioner, Mr. Reginald Mataba. Ke le itsise our council secretary, Mr. Lopampule. Ke le itsise our Malete deputy land board secretary, Mr. Kabelo Ralesatsi. Ke le itsise our tribal administrator, Mr. Tsenolo Gabontoni. Moruti ke le itsise ene, Minister Fraternal Chairperson, Moruti Tisetso Masasa. Ke tswella ke le itsise our umbrella VDC Chairperson, Mr. Mompuluki Tajwe. Ke le itsise all heads of departments, distinguished guests, media present, here present, ladies and gentlemen, ke a dumedisa mo mosong o montle o. Ka pula ra leboga. Ke a leboga motsamaisi tiro. Thank you. Re lebogile thata motshwarela modulasetilo Rre Patrick Ramocha. Ba gaetsho ha ke menteng ha ke bona bontle thata lo ntse bantle mo tanteng eo ba go lo ntse bantle thata ka kong mo nakong ya gompieno ke tla rata go laletsa kgosi kgolo kgosi ya Gamalete kgosi mosadi Seboko mme tla re ha ke mo emetse gore a goroge ka kwano ke iphese le ha tota ke le mona le botshururu le tla nkinela diatla metsing mme tle ke riana ha ke santse ke mo letetse matebele a mantsho a ga masodi a mphela a ga selala le namane di roba matlhakola di robile fela di sa tla go alala di soga di gopola le tlhakola lengwe so se go na le motho nka be ke tswella yaanong go batla mongwe a dira le di la pula ke tle ke kgothale ke tla e ba go le go khutshwane yaano kgosi kgolo tsa serala ke se ke a magolo re ka nna ha tse setšhaba sa modimo ke a leboga tautona gorobo tsading wa gago tla le baakanyeng go mo ga lona ga sekgwa ke mo la ke le mokhutshwanyane gone le go beile go tlase thata tautona ya rona re a go dumedisa le go amogela le botlhe ba o tlang le bone setšhaba sa modimo ntatlang gore ba Gamalete ke re a re tlotlegeng ba rotlhe
gone go tshwanela gore ke lemoge matona a leng hano ga ke batlontlo mme thata ke tla bua ka wa local government ke a leboga gore ba a kgaotse mosepelo wa gagwe kwa ntse a tsamaya teng ka kganya ya bogosi molao wa bogosi le bo PS ba na le rona mo mosong ono hano tota le ba direla mmuso ba botlhe jaanong ga ke rialo ka gore ke hilwe nako e ke teng e khutshwane mme dikgang tsa ka gongwe di ka nna mmalwanyana tautona o tla nkopela maitshwarelo mo baneng ba gore letla motsadi a bue ka gore gongwe o tshotse se ka nna molemo se se ka isang setšhaba ko pele mme ke re tautona wa re fitlhela re le kemedi ya morafe go tswa mo metseng Ramotswa o tseye Mogobane le Taung re go amogela ka diatla tsoopedi malebo a magolo ke gore o bo o rile mo ditirong tsa go tse dintsi mo lefatsheng la Botswana le bophara jo bo kana o tshwana go re wa kwa le kwa mo bo re nyante ke feta ka ba ke ba dumedise go a tshwanela gore re tse nakwana re go akgole phenyo ya gago gore o boele wena moeteledipele o le tautona ya botlhe morago ga ditlhopho tsa 2024 ra mathata re utlwile gore a teng ka fa re tlhaloganyang kana ka fa re tlhalogantseng tekodiso ka his honor the vice president o ile a tla ko ntlong ya dikgosi mme a re lekodisa ka le itlhetseng go le thata ka teng sepatšhe se le makgwakgwa le gore ditemane ka di amegile thata itsholelo ya rona ya ko tlase jalo mme tota ditemane tse go aga tsone di o le lefatshe ka bophara kana ke re le bopo ka bophara yaanong ga se molato wa ga ope mono tautona ntetla mo kamogelong ya me ke bege matshwenyego a mangwe re dirile go tsena mo seemong seo ka ntlha ya ditsheko tse ne ra diralla go simolola ka 2010 ya re ga re itharre go a bepa ka 2017 ka tlholo re e bonela bogelo ka 2023 re ne re sekisetswa lefatshe le bagamalete ba le itheketseng ka go koleka madi ba ira motho kgomo le kgomo polasi e ke a Farm Forest Hill the remainder ya 9KO me e rekilwe jalo ka 1925 mo ngwageng ona e digela 100 years jaanong ke bua matshwenyego a gore a re dile go akanya tse dingwe tsa botshelo jaanong ke re ke batla ke ame gore bagamalete le bone ba ntlhaloganye le Batswana ka kakaretso gore polasi e ga bagamalete ba ne ba ithekelana go ne go dirisiwa motho kgomo le kgomo kana ba ne ba koleka 5 ponto bogologolo ka 1925 ba kgona go dira madi a kana 3,000 pounds ene le tlhwatlhwa ya polasi gompieno re bua polasi e le gore seemo sa yone kana boleng bwa yone e ka heta dikete di le mmalwa tsa dimilione polasi e diretse bagamalete ka nako e hitileng go atisa leruo la bone ka jana ne ba e beile go gore ke ha go beilweng dipoteng bagamalete ba refosanya go isa dikgomo tsa bone go gore di ate di tsale le go refosangwa ka dikgotla me le gompieno ana bagamalete ba ntse ba ditsetsa mo polasing eo jaanong bangwe ba tle ba le ke go itsetsa ba bua gore it's vacant ga ba bua jana ke a bona gore bone ka gore gongwe ke ba ba itsholetseng thata ga motho dikgomonyana tsa go di le 5 di le 10 ba ka boele gore ba anyatsa gore ga tshola sepe ga lefu mme ba gamalete itsholelonyana a bone yone e potlana eo ke batla gore re tlotla gore ya beele gore motho ga itiri ke bonyenyane bo ana nabo go botlhokwa gore ke bua ka polasi e le tse dingwe jaaka Farm Kwethiok portion 1 and 2 mo tseleng e ya Ndobatse le yone selekanyo sa yone se batlile go lekana le yone ya kgale ke bo plus minus 2,500 hectares
le mogobane irrigation scheme ke ka ema go le go nyenyane gore sepatela sa Lutere yano se mo diatleng tsa dikereke tse pedi le morafe wa ga Malete ke dithoto tsa Balete tsotlhe tse morafe wa Balete o di rekile jaaka ke boletse ba dirisa boithaopo kana boipelego ka one mabaka ke re it's an inspiration gore ke mo re tshwantseng gore tlhotlheletse gore re isa ba ga Malete ko kae re isa le hatsela Botswana ko kae ka gore bagolo ke ba ka dingwaga tseo tsa bogologolo ba kgonne go ira dithoto tse di kana ka go ikaga bone ba re ra itirela re le setšhaba yaanong ke re ba ba sa tlhaloganyeng ke re let this inspire us a go mo gore rotloetse gore re dire re ithuse re be re thuse le sone setšhaba sa Botswana ke eletsa gore moao o re etele ba rotlhe wa go eletsa go itirela gore dikokomane tsa rona ba fitlhele motlhala wa gore re dirileng ba tle ba itse botlhokwa jwa go itirela le bone ke kopa ke re ke tsaya sebaka se go tshupa ba ileng ba re tshegetsa e le bana ba rona ke borre tota ebile ba na le malapa la ke ba bitsa bana jana ga le ka ntetla ke ba bitse diagente ka ke selete diagente tsa Motia ke bua jana ka bane ba emela dithoto tsa ba ga Malete tsa ba ga bone ka botswa pelo re Thebera Mokhua ka Maswabi ga yo mo gare ga rona mme o na ema le rona go lwela le hatsela Balete ra khona mme ra go khotofa phili ke teng go tsela hitila tsena mo sekgweng mme ke kopa go emisa ba ke nna bo Hano senior council Tsiamarantau Moranaka o patilwe ke mme mmagwe ka gore mme o ile ko tirong senior council o teng motlhala ka leboga Moranaka council Khotso Butlole ke tsa gore o na le mohumagadi ke dumela gore behind every successful man go na le mme o mosetseng morago a ntse a kgarametse ke a leboga mma ke re ke supana ke ra leboga barena go dira ka natla di direla ba ga lona bagolo ba me ba le bone ba neng ba tshwara ka natla ba teng mo gare ga rona ha ile gore gong ga ba ka ke ba kgona go ema ka pele jaaka nna le bone dingwaga tsa rona di setse di tsheletse ka hale ke nna go Regenson ba tsalelwa ngo teng mo gare ga rona le mohumagadi wa gagwe fa le bo ga bagolo ba ka re Jacob Mogatle o rile ga tsoga re Lawrence Magosi le ene ke dumela ke rona le mohumagadi wa gagwe hano matlhogo tsheu a re ne re ka katletse nako ene go le thata ke batla ke ba leboga gape le ga gago Tautona nne a re ga go le maswe ga gongwe re Magosi a re go ga ketswe tota gone hare di kampane tsa nkgatamala tsa gaetsho e le gone go re supa gore ga gona jaaka thoto ya Balete e ka tsewa re le teng re tshela re lekwalo Mosienyane leta moitsanape wa tsa thulaganyo ya kago le mohumagadi wa gagwe le bone ke dumela gore ba fo gare ga rona ona ya re ko tshimologong ya nna ene motlhatlheledi wa rona re ruta ka tiriso ya lehatshe le lehatshe boleng bwa lone mme ka go bohelong a ba re thusa le gone go dira ga Malete Development Trust e leng yone e tsamaisang lehatshe la Balete ke supe gore go na le Dennis Maswabi mo gare ga rona ene ke malome mme le ene o na le seabe se se tona as a founder member ya ga Malete Development Trust ba ne ba re tshegetsa le ba bangwe ba ba somfano ke borre ke reng re ra diphala ke reng borre Selebogo Moremi borre le Petiso Tshwaelo le ba bangwe ba ke sa ba balollang hano ba gaetsho la bofelo maloko a trust a gompieno ke bona o sneo ga ke itse re ba bangwe a ba teng neo tsetse ba bangwe o ba ntseng teng ra ba lemoga ba gaetsho ne ke re ke ba supe ja
tšhaba ya ga Maletlothe re ntse re tshwaragane tota ka nako yotlhe ne re rapela mmogo go ne go na le Red Derrick Tlhoiwa le ene o na a fefoga re thusa ka nako ne re tlhoka transport go ya go ditshekong malebo a magolo go lona tšhaba ya ga Malete baruti dikereke ne di butsa gore go rapelwe tota le bone bo ra itse ne ba tle ba nkgetlele ditlharenyana ba re ke tlhape maoto kana ke supa gore phenyo e tota e tshwana go gore re tswelele ka go iketeka ka nako tsotlhe ke sone se ne ke re ba ga Malete ba dirile gore o itse gore re tswa kae o tlo re tlamele ka go utlwana le rona mo dikganyetse tsa rona ke supa fano setšhaba sa Modimo ke re ga ke itlhokomolose mathata a re mo gone mo sebakeng se ke a itse gore dituelo ko dikolong tsa rona tsa bana le bogole ka jana ke makoko a tlhokometsweng ba re ke ko ofising ya gago Tautona me ne ke thela ka re tla ibuela ko ofising pele re ise re tsene ka kwano gore o tla ba reba ba ipakanye bongwana ke go mmele ga lo se tsutlile le sepatela sa Lutere se ke supileng gore bontlha bongwe ba sone ke ba morafe mme ga re ise re tsene thata mo dikganyetsa teng gore re se bakanya ya go mathata ya lo mo dikolong le mo go sone sepatela se go dang tse dingwe ke tsa banga tsone ke se ka tsena thata mo go tsone jaanong ke re ra leboga go na le baithaopi bangwe ba go tshwana le Phronesis College ya ga Dr. Majela ga ke itse ra ona le rona hano mme ga e le gore o na le rona hano ra leboga ka partnership e o na le yone le dikolo tsone tse re buang ka tsone tse le sone sepatela sa rona le tse dingwe hala tsa mo motseng tse o di ithaopetseng mo go tsone fa re fitile ka tseo ke eletsa gore ke ikgakolle mafoko a ga Vice President ya lehatshe la Botswana ka pego ya thulaganyo ya tiriso ya madi budget speech ya 2025-2026 paragraph 7 ya speech are we must build our own nation together in our own way. We must build our economy together in our own way. We must rise and fall together. Ke mafoko a ke a tsereng tsia. We must dance the dances that no one has ever seen. We must sing the song together that no one has ever heard. Ke tsaba go ibuela ko di mo gore kutlile Tautona maloba re e re ga go binwa jana batho ba gakologele gore jaanong ke nako a gore go berekwe go tlogele go binwa ke tsa tsia kganyeu Tautona. Mme ke boa gape ke re Tautona le fatshe la USA JF Kennedy wa dingwaga tsele o na re ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Go bua jana ke eletsa ke amogele gore mathata a mantsi Tautona le tla dira gotlhe mo le ka go kgona mme ke le ba morafe wa ga Malete wa gaetsho kere re ntse re ithulaganya le ba bangwe re thulanya ditlhogo ka megopolo me akanya me le wena Tautona o e utlwe o tlo re thusa gore a pusa e ka re thusa ra e kopana go ikisa ko pele le go thusa lefatshe la rona la Botswana. Me akanya ke ya sustainable community economic model to ensure wider economic upliftment of the community. Re lebile youth and women unemployment. Re le ba jalo gore le tlhoko la ditiro le go godimo le la mileng bone banana segolo yang le bomme jaanong ke re na le masimo ko mogobane ya fetang 100 hectares ibile go na le bohulu mo teng re ka dira dijo gore go ha go tlo go irela bana ba rona tiro re ka bua ka sustainable food and animal production ke bua jana ke re ke mo eleng gore re ikela gore rage a commercial arm e tla le itibaganya le tsone tse ke di amileng tseo
yaanong ke dumela gore ka gore temothuo ke dingwe tsa dilo tse e leng gore da labor intensive di ka kgona go hira batho ka bontsi di ka thusa le gone go tsholetsa matshelo a bomme le yaanong ke rialo ke re ga re dira maikelo a ne re lebile gore go na le Public Procurement Act e buang ka preference and reservation schemes gore go ka lebellwa morafe gore ga o itirela ka botswapelo jaana go ka te a ko dikolong ko di-institutioneng tsotlhe tsa puso re tse gotlhe mo gore re be re irela bana ba rona tiro jaanong ke re presidente the reservation scheme se ka busetsa setšhaba sa gaetsho mme ebile se ka fokoletsa goromente manokonoko a go tlhokomela setšhaba ka re tla be re kgona go itlhokomela le gone go fokotsa letlhoko la ditiro jalo jaanong go na le tse dingwe tse re di lebileng jaaka ya thuto dilo tse re di amulele mo mafatsheng a mangwe re ka fa se ka ihela ka gore ga o ka re ba ga malete ba kgobokanye 1 million hela 1 million ga ke bone gore a ka nna thata le rona bo nkuku le bo ntate mogolo ka tantabala 100 pulo ga re ka dira ra go kgona go tswa ka 1 million mme e le madi a re tlabe ra adimana le goromente gore re dire dikolo tsa rona ka go harologana ga tsone gore di tlhabollwe di baakangwe di be mo seemong se di tla siamelang thuto ra ka ntse le kganya gore re ka itirela ga malete community policing re lebile borukutli bo boleng teng mme re dirisa one madi a re tla be re ikolekela ona gore ke ona a tla duele mapodisi a rona a community re lebile jaana gore mo ngwageng o re rebotse bogwera ba ga malete bo e leng gore re tsamaya re le mmogo tona ya me ga e le gore wa nkutlwa ka go na le mathata maloba jale re tsamaya re le mmogo re le ba ga malete re le moa mongwe hela mme kana dikolo tse tsa Setswana ke tse e leng gore ra re raga motho gore e nne ngwana yo godileng sentle yo na le botho yo na le maitseo re sologela gore go tla re perekela gore ke bone ba re ka dirang le tsone ditiro ra ba direla ditiro ka yone that community policing ebile e le go lwantsha borukutli ke dumela ke re tse dingwe ke se re tla nna re di bua ka gore ke gone gore mare kgobokanye a re ka kgonang re le ba ga malete tota ba ga malete ke ra botlhe ba re nna mo kgaolong ya ga malete go aga motse wa rona ga ra ka ntse ka ga malete sustainable fund ke supe ke re ga go thata le tla mpotsa gore le ka tsaya kae madi ao mme nna ka re madi a teng bomme ba ira metshelo ba ira di baby shower re tlhola re lebile gore go dirisiwa madi a kana kang ebile ke supe gore ka moggo ke bonang ga malete a gola ka teng ka mantlo a matona-tona ke dumela ke re ka itirela letseno le re ka godisang motse wa rona ka one ga re bua ka 100 million se ka ela o botsa batho ba le 1000 mongwe le mongwe wa bone a ba re nna ke tlatla ka 100,000 ba tla mpotsa gore wa re ke maona le 100,000 o itse gore re na lone nka be re sa age mantlo a matona ke a boneng nko re sa rake dikoloi tse dintsi tse ke di bonang ebile o tla tlhela traffic go sa tsamaege mo garamotse jaanong ga ke rialo tautona ke ra gore ba ga malete tla be re bua le bone gore ga ile gore puso ya dumalana gore re tla adima puso madi a rona ga se yone 100 million be re nna le poelo mo teng ka gore tla be re charge morokotso e be re ko bohelong re busetswa madi a rona o mo tla nthare ka gore goromente ga te o tshonne o ra goromente a tsaya kae madi goromente o tshonne mme ga a tshwanela ruri
go tlo go nna le go retologa ga itsholelo mo nakong e tlang jaanong ke re ka magoko a kalo ga e le gore ke buile lebaka le le hitile le ne ke tshwanetse go di bua di tla intshwarela ke ikopetse tautona gore ke batla molaetsa o ke o tshotseng o tswa ga o tshotse mme ko bohelong ka gore ra go amogetse mo gae mo gara motswa lelapa ga le kgakala le fano bo tautona botlhe ba lehatshe la Botswana ba gatile lelapa lele ba bangwe ba ntse teng ga ke ra gore o go nna teng morena ka ke ra ela gore ga o tlile kana o le mo tikologong itse gore go ga eno go teng mono le bo matlana ba teng ha bo mme ga ke tsore ga ba ka riana le tsholetsa matsogo ya ga le eme ka dinao tautona le bona e se ka ra tsena kwa ba re ga ke a le hitlhela ga ke a go hitlhela bo mme ke bao ba teng ba tla go bulela kgoro o se ka ba tla hela tsatsi le go teng ke didimetse o tla pele ga ke swa tautona modimo a nne le wena modimo a nne le puso a Botswana modimo a nne le rona ba rotlhe ba ga Malete a pula ene ke lebogile thata kgosikgolo re lebogile thata kgosikgolo ka kamogelo eo e nonneng e o e dirileng ka matsetseleko ma rona mme yaanong ke ratile bobe ma batho ha o ntse o leboga o lebogile morahe gararo o re malebo a magolo ka utlwa ke bina ka gore ke batla le gakologala gore leina la ka ke Malebo mme jaanong kgosikgolo o lebetse pele a re ke tlo go nna mogolo le ska la gakgamala le mpona ke le mogolo go tswa ha ra tswalla ka lenaneo la rona mme pele ga re tswalla ke rata re lemoge ba ranodi ba rona ba sign in language re na le Rre Quinton Mfulwe re be re nna gape le Rre Agri Tsheolwe araba shapele legofi mo sebakeng sa gompieno re tla be re amogela tekiriso ka modulasetilo wa Umbrella VDC ene leina la go ke Rre Mumpuluki Tajwe re Tajwe gatela ka kwano ntla ke simologela ka go leboga motsamaišatiro wa letsatsi mme ke o ntetle mogolo wa me ke tsaya sebaka se go tlotla le go lemoga boleng teng jwa gagwe gareng ga rona e le tautona wa rona wa lehatshe la Botswana motlotlegi advocate Duma Boko ke go lemoga jalo motlotlegi le lekoko la gago ba ba go patileng mo mosepelong o montle wa gompieno go tla go lekola ba ga Malete ntetla motsamaišatiro ke tsaya sebaka se gape go lemoga le go tlotla we le motsadi gareng ga rona yo kgathalang ba tshwenyega ka matshelo a ba ga Malete kgosikgolo ya ga Malete mma rona kgosi Mosadi Seboko mme ke mo lemoge jalo le ra ngwana gagwe e le mothusa kgosikgolo ya ga Malete kgosi Tsimane Mokgosi mo kakaretsong ya borangwana go botlhe kgosi ke le lemoga matsatsi la gompieno jaaka re ditse jalo le baemela kgosikgolo mo metseng ya rona ya ga Otse Mogobane Taung mmogo le lona marara ke kopa le ntetla ke le dumedise mo mosong wa letsatsi motsamaišatiro sebaka se ke bona o se mphile se ko tlase thata ke tlabe ke kopile jalo gore ka ke tshotse go le gontsi o ntetle mo tsatsi la gompieno ke lemoge mopalamente wa gara motswa honorable Bashima Arbeo mme ke wetse jalo ka kakaretso ya go supegetsa ba botsadi jotlhe jo boleng gane gore lotlhe ke a le tlotla botsadi ka maemo a lona le go latelana ga one ga ke dirisiwe ke go tshaba tiro mme ke dira ka go leka go boloka yone nako e ke supileng ka yone mo ngwareng ke le tutlile lotlhe botsadi ka pula ka lebitso ke bidiwa jalo Mompoloki Rankoto Tajwe
mme ke modulasetilo wa Umbrella VDC mo Gamalete. Ke rumile jalo ke yone komiti kgolo ye ya Gamalete go ema ha ka pego ye ya e leng ya bone e le pego ye ba e lebileng ba e baakanya jalo ga ba tlhokometse motse wa bone wa Gamalete. Mme ba nthumile jalo Tautona gore ke simololle hela ka go tlotla be ke go leboga Tautona. Ke lebogele kgorogo le leeto la gago la tsatsi la gompieno gore re tle re go lekodisetse re nang le tsone le dikgwetlho. Re simolola jalo ka go leboga Tautona, re lebogela go bona botsadi jwa rona jaaka ga motsamaišatiro wa letsatsi a setse a kaile gore ga o lebagela gone ga le o tla bo bona botsadi jo bo itumetseng, digatlhego di phatsima di itumetse, mme boitumelo jo bo bakilweng ko wena Tautona ka tiro yone wa e dira ya manontlhotlho a go bona gore ledile ba ntseng ba le neelwa ko posong o le oketsa jang mo nakong e khutshwane o goroga hela mo kgweding tse thataro Tautona. Ke dumela jalo ke re boitumelo jo bo anameng lefatshe le lotlhe ka kakaretso Tautona, mme botsadi bo nkopile jalo gore e re ga ke leboga boemong ba jone ke supe gape gore yone poso ye ba tseelang bonyenyane jo kana bogolo jo teng e tlhoka jalo gore ya atolosiwe Tautona e gole ka jaana pelo le mowa tse di itumetseng mmele wa tsone wa phuthologa, mmele wa tsone wa atologa. Se se raya gore tla re ko bokhutlong e be e le gore tsone dibentšhe tse ba di nnang ga ba letetse tirelo ye Tautona, tse dibentšhe tse ne ba kgona go nna mo go tsone ba di tlhakanetse ba le 15 yaanong di palelwa ke go ba rwala ba le 15 ka ba itumetse di oketsega dipalo be ba heletsa ba le 10. Se se raya gore dibentšhe di oketsege a ntlo ya poso e okediwe Tautona. Re tle re tsenya manno a mantsi gore